nanglu amonit si neli nepei apor lo batai hini aphong chiludamsi mahang thek unji ma? Nepei apor lo ne puthot chiludamsi neli mahang thek un-elo. To aphrangsi neli Jiten Phangcho YouTube presence ahin pen kadokave Karbi arat atum an arnivang neli channel along nangkelangdun atum aphan tame neli ning aklong pen kardom pilo, kardom. Lasi pini puthot neli labangso achatai along pen ning alam kachepaklangdunji, kipudunji abang lapulo, non alom itum Karbi alam adak pu nangkeklang ham. Isi charju seroi lo, media atum tame thekser thekser pini lo tokbom atum aphan lapen Karbi ajutang, Karbi aporom, Karbi alam kirim peme peme atum aphan tame arjudamlo. Lapen labangso anuttin tame kamahuhak alam lapen labangso aputhak abangke chedondunde lapen heno chokche pusi pini an atum ta methang methang aning kedokde alam, ning kangsamse alam chepaklanglo. Lapen YouTube channel pen tame methang methang a-channel achatai along pen tame labangso alam tame oppose dunlo. Lapen WhatsApp along tame lahai hai akhor alam aputhak, lahai hai alam adak manghuhak, manghumeme amek ta isi akhor tame dhuri thekthe, pangthek thekthe. Lahai hai aputhak tame WhatsApp group along tame pachethanglo. Lasi pini ke laso alam aputhak si itum social media achatai Karbi Anglong along ke isi kruhak asonlo. Lasi arnivang ta neli ta lang-unbomlo, lasi laso aputhak ke ningjedun ta ali ave. Ningjedun ingtungte. Jo lasonsi neli ta kamatha damlo, athe lake komane ithe ini kethek kachepaklang thap tahai. Mate isi anong kachiriji aphan tahai. Lasonsi neli ta kamatha damlo. Lapen ali ave, lahai ke isi akaprek kaprek alamthe kapadivertji aphan tahailo pusi neli kamatha dam. Setame non abangke jumthu put onglo pusi pini neli la kadokave dak Karbi Anglong kethe keding pen chenglok lapen media abitung atum aphan an tame lapen YouTube channel along lapen WhatsApp group along kadokave methang methang achatai along tame labangso alam aputhak abangke ilitum kejongdun re nangji, mate kapaklang re nangji, mate kacharju re nangji alam ta ave. Athe labangso aputhak apotsi neli pini labangso achatai along kipudunji ke lapulo. Lasi labangso akhor mate labangso Karbi alam adak pulo. Lapen Karbi alam amek pusi pulo, lapen akhor pusi pulo, lapen ilitum Karbi alam binong pen ke adak pusi pulo. Lasi labangso Karbi alam adak, labangso aputhak abangke manghu ta manghumeme. Chinese akhor ta dunpinpe, Urdu akhor ta dunpinpe, Hindi akhor ta dunpinpe, thangta dhuri the labangso alam abangke kopine rirohak ason, bundhihak, mane thangnat abhilu ave, setame lake Karbi atum ke kopusi ako kecharli thu nangpo. Lake kapaklang thap pon avelo. Lapen labangso paklanglo, paklanglo setame lake kopine Karbi Lammet Amei ahin pen tame thang approval ta avelo. Lapen pini kethe keding atum ahin pensi kepaklang pu ta avelo. Lapen lake pini minister atum, governor atumsi kepangdak dei, mate prime minister atumsi kepangdak dei, pini council pensi Team Karbi Anglong atum pensi kepangdak dei pu ta ave. Apak ta ningjeje, apak ta pupe labangso alam ke lapu memensi WhatsApp group lapen YouTube, Facebook along varphun amat charju sailo. Lasi arnivang ta neli ta lang-unbomlo. Ningje ta ingtungte setame pini kaningje thu abangke, si labangso alam aputhak abangke neli ahin pen kipu abangke, apak le post non, apak le paklang non. Lake kachethan amat ta ali ave lapen ilitum Facebook achatai along pen tame ardi kipidun ari mate ka-oppose dun ari lapen kejongdun retji ta akam ave. Ako jongsi oppose dun ret, jongdun ret, paklangdun ret pulote, ba nelam pen ajok la-an ode monit atum hedi kacharju, la-an ode monit atum kachepaklang-i pupo, halaso monit ke ade ketheji abangke. Lasi labangso abangke chethan leledet abang methemu. Alang keklem tap, alang kapaklang tap abang aputhak abangke pini ilitum a-society along mate itum methang methang aning along, akhei along tame lam kepatherji akam ave. Lake badu ta kroikre, lake badu ta charlilelo, badu ta dengdetlo, pini council pen tame labangso alam ke dengdetlo, pini education ahin along tame lake Karbi alam adak labangso kerimvek nangji pu ke badu ta dengdetlo. Kedeng masi deng un-elo lake. Kopusi kedengpo? Neli pudamji abang lalo. Ilitum Karbi ke la aphrang tame Assamese language akhor pen nangji pulo, itum thekthe pulo, chesonglo, pini mitha Karbi alam English akhor pen, English alam pensi ilitum ke pini chirimdunlo. Lasi ilitum labangso Karbi alam English akhor si enlo. Labangso akhor ke-en pen pini akhei along tame itum pini kethe keding ko-an keman ilo mati. Pini voreng kelong-i ko-an lahai penlo. Lapen pini IAS officer ta keman un-i ta lahai akhor penlo. Lapen ilitum pini DC keman punon, officer keman punon, mate ilitum pini doctor, engineer keman punon, pini Karbi Anglong along CM, EM keman punon, MP, MLA keman punon, laso akhor penlo. Lasi hala puthot non akimi nangpaklang thuji abang ke lake ilitum kopilo akenang ba kemanghu dam athai doji lapen ako akaprek kaprek pen tame thangnat i-proof tame, thangnat approval ta ave mati di. Lasi lake chethan ta le ave, media atum ta kopulo nangkepuji ba kosonlo laso alam aputhak puta. Social media chatai news along tame itum kipi ponji akam ave la, laso keklem tam monit aphan abang ke, kapaklang tam monit aphan abang ke, chethan ma chethan nangpo. Alam ajor pavedet nangpo. Alang kapaklang alam abang ke, chethan ma chethan nangpo. Ale masi ave. Kopusi itum labangso kapaklang tame itum kopusi kecharli dam thekpo. Non abang ke. Non abang ke ilitum Karbi Hemprek kehangji ta kelongji dokdok angdeng anlo pini aron alam kecharli dam lapen pini akaprek kaprek setame ilitum angdeng le laplo. Lasi neli amut alam pudaklo labangso akhor abang ke itum Karbi atum kecharli nangji pulote, pudamlo pulote, non neli saru abangsi nepei apor lo chilut thusi mahang thek thu nangji pu alam lake. Lasi epei apor lo puthot batai hini aphong chilut dam thusi mahang thek unji ma? Thek un-elo mati di. Ephong mahang thektanglo, mahang thektanglo, nonke thithu nangpo, ne longle kedam anvetlo. Labangso abang oke pei apor dopet iti vetlo mahang athekji. Thik laso thaksi, ilitum abang ke labangso Karbi adak alam abang ke akaprek suri suri alam nangpaklang setame, akhor nangpaklang setame, ilitum labangso kapaklang alam abang ke, ilitum media along tame kopulo puta arjudam nangnelo. Apak aphan ta arju nangnelo lapen media along ta vanri noi. Pini YouTube channel pen setame badu ta ningje ta ningje rinot, paklang ta paklang rinot pusi neli labangso chatai along ke kachipulo, ako neli ta paklang klelo. Ningje ma ningjejelo neke hala kelang ma ta langle. Johoi pula. Akhor ningke langoi ta nangna, nokek rangsu ta nangna. Thangta dhurik thelo bangso akhor ke. Lasi lake ali kave abang lo, lasi lason keklem thap pada latum abang ke neli pudam abang ke Karbi pusita lake ne thekser pu kachepaklang arjan chot lake. Nephan nangpariji lapen nephan nangparjuji pu alam chot lake. Lasi alang la-an thek-o, ne la-an chini pu. Ini amethang ideology pen kachepaklang alam chot pusi neli mathadam. Lake ilitum kacharju nangji lapen ilitum kachethan ra nangji lapen social media along nanat kopi kepuson ra kethurpak nangji ta akam asa ave. Ako ilitum labangson amonit aphan ke chethan thedet nangji. Lasi nelitum asar IAS officer, Sir John Ingti Kathar, pini APHLC a president lo. Lasi alangli kaita thanver. Pini kheiso atum aphan jakong kepabupji lam pen chenglok, dhorom alam pen chenglok, lapen methang methang alam ki pen chenglok, lapen itum Karbi atum ning isi kedo thekthedetji, lason akemang thepik pusi pu la third class pu atum abang ke. Lasi third class atum lo lahai ke pachat thap ra ketok thap ra ke. Lalo lasi lahai atum ke third class atum si lake ketok thapji. Karbi sita ajat seta lake pini Karbi atum ke dun thappik, klem thappik mati, arju thappik mati. Lasi third class pu atum lo lahai ke. Lake hengno dak atum lo. Methang akhei jati chechinine lapen ako bang tame itum kheiso aphan nangpavirji atum lo lake. Lasi labangso alam abang ke pini pen abang ke pangsamri nang. Lapen isi abang ke labangso aputhak abang ke third class pu atum abang ke pini BJP alongsi do. Lasi BJP IT cell atum si lake ketok thapji lake. Lasi pini BJP atum pini Karbi Anglong punon, Assam along punon, mate state along sitame pini lam kethan nangji lapen rat kepangrumji lapen non kevangji kachepahai bom lapen labangso sorkar kedothipji aphan ke jakong ave bomlo. Apotsi non Karbi Anglong tame isi avur thepik dolo. Non labangso avur abang ke alam ke abangke kedamtang Bidya Sing Engleng, alangli arloso alam ke labangso nonpu ta ingsai selang. Ingsai thekthe pini longri krehini, longri krehini, habe pinpo, rong asar, Karbi Recho atum ta raikring amat pini anta ingsai thekthe. Kopi apotlo ne, kipu dam ke case kipi atum an tame labangso alo chache withdraw non, netum Karbi aron ateng pen ingsai long nangji, netum customary law pen, Karbi customary law pen, netum kachepangtangji aron ateng pen ingsaiji pusi pu. Ta pini anta ingsai si kopi apot ne lake, tangka ke-enchom lo ne, mate CM Tuliram Ronghang ta kether lo ne, mate MP MLA la BJP team Karbi Anglong tong kether lo ne pini. Setame pini anta pachun thekthe la ta isi alam kethe tan non bikok lo. Pini Karbi atum lahai lang kepatingniji aphan, lahai lang kepadivertji aphan, kepangsamri lahai lang kepaparbomji aphan si, lahai nangkeklem ma pusi neli ke dak Duarbagori APHLC ahin pen kejongdun labangso alam aphuthak thambak be paklang thap reke. Pini lahai alam nangklang hamlo pulote, lahai alam charju rongpo, lahai alam ke lahai si paklang rongpo, lahai alam si social media, YouTube along lahai si chethan rongpo, lahai si enjoy rongpo, lahai si charju rongpo, halahai alam ke tingnidetpo pu. Laso kapadivertji aphan ma pu neli main kamatha dam abangke. Lapen hini abangke non longle adui ahoi alam aphuthak lo je Tapat along ilitum akorte Oliver Timung ke longle ba ahoi adui ajoine si apran kedan lo mati. Non hadak ingsam selang. Halatum ahok a-justice lo nangji pu. Laso apotsi lahai alam kepachedan un-edetji aphan, kepachesong un-edetji aphan, halahai kepanungkukji aphan si, lahai alam nangpaklang thap ma pu la BJP IT cell atum kapadivertji aphan. Halahai alam pa, lahai thanbak be alam, kopine Karbi adak alam tangho, lahai kechokche tangho pu lahai pachesong thap rongji, KSA aphan, KSA asong aphan punon, hamphang asong punon, pini akaprek kaprek party, social organization atum punon, kepachesong thapji, kepachepu thapji, halaso alam kepatingniji, hala kepachethan un-edetji aphan, hala Tapat arong along pini kesung kehangjo, ahoi adui kengvek nangji, netum tangka chot kechokche, kithi kejang along kerap chot kechokche, netum hadak adoi ahoi kedo a-Karbi atum kaike ta mesen nangji pu akehangjo, halaso alam along kepachesong un-edetji aphan. Laso alam si dak bangso alam ke kevan padivert thapji aphan. Lapen pini Assam along tame Zubeen Garg kopuson si kithilot ma, labangso aphuthak si pini Assam along tame arong dovoilo, pini anta jutjelang. Bangke ahok a-justice pini pleng dokdok lo, bangke ahok pini anta irire, pini anta sangse. Pini Karbi atum ke ha pini aso alam pen pute chengji dokdokpo, ha kopine alam vandet titi. Kedamtang tame Diphu along OKYC ora aphuthak alam lason thaklo. Ingsai nangji, chokche pu ke-oppose pini Women Justice atum pen chenglok, KSA hamphang asong atum pen chenglok, chesonglo. Hokori Tissopi aphan longle tukdam tut apran endet. Phere dukdak lo anke. Hala ke-oppose atum tame hala Women Justice atum tame ingsamri. Lasi lahai apotsi pini BJP IT cell atum si la third class pu atum si keklem tap lahai ke non la amek Karbi adak pu alam tame lake keklem thap pusi neli dak kepu lasi. Ilitum Karbi Anglong along arloso alam ke pini anta ingsai thekthelang, paju thekthelang, lapen hala non adoi ahoi alam aphuthak ta pini klarthelang. Si lahai alam padivertji, lahai alam pachethan un-edetji, lahai pachesongseji aphan si lahai ke nangpaklang thap lake. Lahai adak pu nangpaklang thap labangke ilitum kadokave atum aphan ta choningrilo neli ahin pen, lake media atum ta arjudam nangnelo, lapen YouTube channel along tame labangso alam aphuthak paklang dam nangnelo, ale masi avelo. Lasi inut amonit apai apor lo batai hini si chilutdamji si ke mahang kethek un-elo. Lasi pini labangso alam aphuthak si neli labangso chatai longvanglo. Kardom.